12. juuli 2014. Tallinnas endise Patarei vangla hoovis käib vabaõhukontsert. Kultuuritolm. Laval on räppar Suur Papa. Kontserdikülastajate seas on palju räppisõpru nii Eestist kui ka välismaal. Korda valvab kontserdil turvafirma Tusman Security. Mees, kes sellel peolt lõpuks käeraudades minema viidi, on 28-aastane soome-eestlane Heigo, kes on juba 22 aastat Soomes elanud. Pärast politseiga kokkupuutumist nägi Heigo välja selline. Need siin on teenistuskoera hambajäljed. Koer hammustas Heigot ka näost. Sellest on järgi kulmuhaav, mida arstidel tuli õmmelda. Nüüd on mees töövõimetu ning esitanud prokuratuuri avalduse kriminaalasja algatamiseks Eesti politseinike vastu. Miks aga Heigoga niimoodi juhtus? Kõik sai alguse, kui tuntud räppar Beebilõust ehk kodaniku nimega Andrus Helbing seisis koos oma naisega siin selle Vene ajast pärit okastraataia juures. Järsku astus Helbingu juurde vabaõhukontserdil korda valvanud Tusman Security turvamees, kell oli eesti keeles rääkimisega probleeme. No mis ma siin rääksin naisega juttu, niimoodi oli üks jalg oli siin ja niimoodi olingi siin. Aga ma ei tea, miks see siis turvamees nii väga häiris või midagi igal juhul. Turvamees tuli meie juurde, siis ütles, et on mingi probleem või? Siis me ütlesime, et ei ole. Ja hakkasime nagu ära minema. Läksin oma sõprade juurde, kes oli natuke maa teemel. Noh, siin saavad paar meetrit. Ja turvamees nagu tuli järgi, jätkas nokkimist, ütles, et peate lahkuma. Nagu. Helbing tahtis turvamehe käest teada, et miks ta peab lahkuma. Pileti raha kõik ju ilusasti makstud. Seda kõike nägid pealt ka tema läheduses seisnud sõbrad, kes astusid ligi ning hakkasid samuti turvamehe käest uurima, milles asi. Oli sa purjus äkki ja agressiivne? Ei, purjus ma olin, aga mitte agressiivne. Noh, nagu ikka peol olime, noh, olime veitsioon nagu, aga ma ei tuigerdanud ringi. Turvamees kutsus abiväge ja juba oli seal neli Tusmanni. Eemalt vaatas seda kõike istudes pealt soome-eestlane Heigo. Ühel hetkel tõusis mees püsti ning jalutas koos oma sõbra 11-aastase pojaga turvameeste juurde. Heigo tahtis turvameestelt küsida, mis lahti on. Ta ei saanud aga küsimust esitadagi, kui üks turvameestest haaras ootamatult gaasiballooni ning sellest ümber olijatele gaasi näkku pihustas. Gaasi sai ka 11-aastane poiss. Kõige rohkem sai gaasi aga Heigo ning talle mõjus see laastavalt. Turvamehed kargasid suurest silmavalust karjuma hakkanud Heigole kambakesi selga ning väänasid ta pikali maha. Ühel hetkel hakkas turvameeste all valus karjuv Heigo suust vahtu välja ajama ja kaotas teadvuse. Ümber olijatele oli see liig. Üks külastaja tõukas turvameest eemale, et Heigole ise abi anda. Selle peale lasi teine turvamees inimestele uuesti gaasi näkku. Turvamehed vaatasid teadvusetult maas lebavat Heigot ning arvatavasti ehmusid ka ise ära. Ühel hetkel hüpati lihtsalt kõrvale ning lasti pealtvaatajatel Heigot turgutada. Uku oli üks neist, kes Heigole esmaabi üritas anda. Võtsin ta nagu õlgades kinni, ma üritsin teda keerata külile, et vähemalt kui ta selle suust mingit vahtu või mingit sellest ollust välja jääs, et siis ta vähemalt ei lämpu selle ise enda asja mingi löga koht, mingi sisse ära või midagi. Inimesed nõudsid turvameestelt, et Heigole kutsutaks kiirabi. Selle asemel tuli aga kohal hoopis politsei. Heigo istus sellel hetkel koos sõbraga eemal. Turvamees näitas näpuga Heigo peale ja ütles midagi politseile vene keeles. Selleks hetkeks oli ta siit maast saanud kuidagi kökerdada sinna natukene eemale. Ta istus seal, ta ei näinud midagi selles, ega ta kõndi ta ei saanud. Lihtsalt hoidis pead kahe käe vahel niimoodi kinni ja oli seal, noh, istus maas. Ja sõber mõtles, et aitab teda, tahtis talle vett valada näkku, et saab silmad kaasist puhtaks pesta. Ei teadnud, et see teeb asja veel hullemaks, mille peale Heigo hakkas hüsteeriliselt karjuma. Ja ilmselt siis selle peale tundus politseile, et see on nagu eriti ohtlik vend, et siis lennati kohe seal kolmekestidele peale, väänati ta maha. Politsei väidab, et nad käskisid tal endaga kaasa tulla ja Heigo keeldus. No vaat seda hetke mina ei kuulnud, et seal oleks keegi midagi käskinud, et seal lihtsalt kui talle valati vett näkku, selle peale hakkas ta karjuma
ja ta lihtsalt mindi kallale, et seal mingi käske midagi ei olnud. Samas seisnud Heigo sõber üritas politseinikele selgitada, et Heigo on just kaasinäkku saanud ja vajab kiirabi, kuid ka tema väänati pikali. Teine mees oligi see sama tüüp, kes valas vetnäkku ja eks siis mingil määral võibolla tundis vähe süüd, et tema nagu selle olukorra tekitas, miks see sinna maha väänati ja ta tegelikult läks, ta tahtis seletada neile, et ta on kaasi saanud ja ta valas vetnäkku, et tal on lihtsalt nii valus, et noh, ta ei ole agressiivne, lihtsalt ta ei näe mitte midagi teise liikuda ja esimene kord ta lükati eemale sealt. Siis ta läks sinna tagasi, ütles, palun lõpetage ära, mille peale siis üks politseinik leidada kõrri ja seejärel lükati ta, ma ei tea, kas kahe või kolme politseiniku sinna vahele ja põhimõtteliselt lahti läks selline tänavakaklus, no, et kus siis lihtsalt seal löödi rusikatega mitu korda, kui ta maas oli, seda on ka videost näha ja samamoodi jalgadega taati lihtsalt niimoodi korda mööda kuskilt seltskonna vahelt tuli üks pani paugu ja teine ja noh, selline, et no, väga ebaprofessionaalne. Siis läks aga asi juba päris kummaliseks. Nagu igaüks ise siit videost näha võib, on Heigo pikali maas ja teda hoiavad kinni kaks politseinikku, kes talle aegajalt rusikatega hoope jagavad. Nüüd aga pange tähele seda hambuni relvastatud blondide juustega politsei koera juhti. Politseinik käsitab oma koera abitult maaslamavale Heigole kallale, et koer saaks Heigot tagumikus pureda. Selline on Eesti politsei töö. Peksad inimesi lihtsalt. Mis on? Miks ma ei filmida? Meil on vaba riik. Mingi eemal. Ma olen eemal. Filmin. No siin. Tai. Politseikoer järab abitult maas lamavat Heigot tubli 2 minutit järjest. Lisaks ajas politseinik oma koera Heigot ka näost ammustama. Eemale, ära lakista politsei tööd. Eemale. Tehke muidugi. Nolja hakkab ütlema. Ma tulen teiega, lõpetake ära! Kas te saate mind lõdaks? Laske mind! Laske! Oota! Kuske mu seapäntra! Kine see oli? Oota! Ma tulen teiega! Laske mind lõdaks! Võtke see! Võlm ära! Ma tulen teiega! Ei võta! Üks välismaalasest naine ei pidanud enam vastu ja tuli inglise keeles küsima. Miks teie koer teda hammustab? Politsei talle ei vastanud. Kes on aga need Tussmanid, kes kultuuritolmul sellise segaduse korraldasid? Tussman Service Eesti ehk B. Tussman Eesti OÜ on suure Saksa rahvusvahelise korporatsiooni Eesti haru. Tänavu 13. märtsil heideti Tussmanid turvaettevõtete liidust välja. Ametlikus teates on kirjas, et liikmelisuse nõuete mitte täitmise eest. No ütleme niimoodi, et nad natukene, meil on olemas oma nii-öelda ju head turvamistavad ja meie liikmeskonna nii-öelda omavalik suhtlemiseks on teatud reglement ja nad ei räägid seda. Ütleme nii, et see ei olnud nagu otseselt teenuse nii-öelda probleemiga, aga pigem nende nii-öelda mitte meie mõistes korrektse käitimisega lihtsalt. See nii-öelda ütleme nende äriline käitimine ja liidu liikmuskonna üldised arusaamad, et seda.
Kultuuritolmu korraldajatelt saadud info kohaselt võib aga kogu juhtunu taga olla hoopis see, et Tusman Security turvamehed jäid neile piletiraha varastamisega vahele. Jah, selles mõttes mul oli kaks pretensiooni, et esiteks jäid vahele, piletite müügi, kartaks ise piletid müüma. Ja teine oli see, et sama incident, mis seal oli, et seda oleks saanud arvatavasti võibolla aga mõistlikumalt lahendada, et liikselt jõudu kasutati seal. Ühe oletuse kohaselt hakkasid turvamehed rahvas peolt minema ajama vahetult pärast vargusega vahele jäämist. Rahvas ei tahtnud aga minna ning tusmanid lasid neile kaasinäkku, helistasid politseisse ning valetasid just kui oleks peol aset leidnud korra rikkumine. Tõnis Iiesalu tunnistab, et ta tunneb Tusmani turvameeste ees hirmu. Ma arvan, et ma võin seda öelda, aga ma loodan, et ma pärast jälle kuskil kui tänaval peksin selle turvafirma käest. Ja tundub, et nad ei ole mingit tavaliselt ka nagu turvaülesustlikku pätid. Nagu. Politsei on rääkinud avalikusele, et kultuuritolmul kinni peetud noormehed olid agressiivsed ja ei allunud politsei korraldustele. 12 koha peal olnud tunnistajad räägivad aga vastupidist. Nende juttu tõendavad osaliselt ka videod. On kahtlus, et politsei valetab ning üritab toimunud kinni mätsida. Piraadose fännid mäletavad veel hästi, kuidas Eesti politseinikud 2001. Aastal Punkar Streeti surnuks peksid ja seejärel kuritegu varjama hakkasid. Kardetakse, et nüüd läheb samamoodi. Tunnistajate sõnade kohaselt valetab politsei, et Heigo ja teine kinni peetud noormees käitusid agressiivselt ning ei allunud nende korraldustele. Samuti ei vasta tõele, et Heigo oli tugevas alkoholijoobes. Alkomeetri näidukohaselt oli Heigo joove kõigest 0,73 promilli. Mehe enese sõnul oli ta terve õhtu jooksul ära joonud 5 õlut. Heigo, kellel arstid tuvastasid silma lastud kaasist sarvkesta ja sidekesta koti põletuse ja söövituse, vajas kiirabi. Selle asemel andsid aga politseinikud talle kambakesi peksa ning lasid teenistuskoeral teda näost ja tagumikust jõhkralt pureda. Meil on vaba riik. Minge eemal. Ja ma olen eemal. Filmin. Politsei väidab, et Heigot ja tema sõpr oli eelnevalt hoiatatud, kuid tunnistajate sõnul on see häbematu vale.